Maulan ang panahon. So guys, madilim sa labas guys, madilim dahil sa ulan. Maulan siya. So guys, yun yung panahon namin sa labas. Maulan siya guys. Ayan. Maulan na maulan. Saka malamig. Kanto para sa manang. So guys, thanks for watching. Good morning sa lahat. It's 8:30 in the morning. Ayan guys, maulan itong panahon na to. Hi guys, good morning. So guys, it's 8:20 in the morning here in Germany. So guys, look at us outside. It's very bad weather today. Namuday, maulan day. Good morning. Gandang umaga galing sa Germany. So guys, oni among weather karon diri oh. Ano sa guys, maulan. Nagab, ano pa, cloudy pa siya. So, yan guys. Maulan. Kahapon mainit, ngayon maulan. So ganito ito sa Germany guys. Pag nag-change yung weather, ganito sa maulan. Ayan. Madilim. Madilim siya guys.